Eish dog, ibuhlungu elibala lomntana, but ke khonto izoyithini naye. Mamela, uAsanda ichere khulekasi, hamba icawa kowabo kuhlonitshwa, phila grand, impilo ingekho nzima. Ifunda ugrade 10 yesikele lokhu epasa, incanywa nazithiza thama belisipana kwamasipala. Mama wakho besipana yezithiza, xa ezibheka ubezibona engugqirha. Jikijiki dem izinto zajika, thama yakhe yaqala yasika, mama wakhe wakhwitha nobobuthiza. Nakekela ithama ibe grand, zukuzahamba kuthama kwabanzima. Mama wakho unestress, unexhala, nasebusuku sekunzima nokokulala. Everyday bunomthole ethandaza, kwabanzima kwaqala neyondlala endlini, izinto zabheda. Asanda nayo lokhu ekhala, elinyanga ithama lakucaya, kwabanzima itama socaya. Kambe inyanga umncwabo wedlula, then boom, ne-oledi liyagula, line-stress, depression, kunzima. Asanda besemela ambhekelele grade 10, besemela myekele future yakhe yaqa yatshabalala. Everyday bunomthola mfethe ekhala ebusuku, seqale engalali, ezibuza ukuba why impilo nje inzima, impilo ingamasimba. Someday wavuka wathandaza ethi, "Thixo, yini endiyacela, xa engekho umama impilo ingaphela." Ngapho nondaba babhizi bayamhleba, akho namnye ubecinga nokumnceda. Ubemncinci, ubengenazo neplans, family yabhubha kwakudala, accident eyenzeke ngekazalwa. Ngelo uyedwa uyacinga uzothini na, suicide thoughts nazo zinokufika. Ncinci ncinci usathane uyamlinga, kunzima kuyanyiwa, hlezelila iplan liyi-one, prostitution kuzacola imali. Late night then uke wozama 10K wawubetha ngelanga, akho kuthini cause imali uyayidinga. Fika endlini umama ke sethule, othuke aqale amvuse, xa embamba umzimba uyabanda, tatazele ugela unexhala, alile akhwaza omakhelwana, akho namnye wafika ezomnceda. Obunzima ugelwa mnyamezela, mama wakhe wangcwaba A1, ngekho friend, ngekho ntoni A1. Ethi, "Thixo, if ndiyatsheza, cela uxolo, I know ndinezono, andizevi ukuphila ubomi obunje, kanti kutheni kunje?" Ngenochoso waphethe etshaye i-drugs, prostitution wabeqhuba ngayo, zange acinge ukubhala i-CVs. Someday bavuka ezixhomile, enuka umzimba ebolile, ngobomi bakhe kwabe kuphelile, impilo yakhe kwabe kuphelile, inside le way imgqibile. Yo. Yeah, hey. Kido dog. Bona sabanjalo ke isitori salomntana kanjalo nje. Family seyonke. Yeah. Aphethe incwatyiwe. One by one.